Debbarma. Suku Debbarma, Sarat Chandra Para. Sarat Chandra Para Suku sabo? Sarat Chandra Para ni Suku Debbarma. Ta bono yapharnai Maharaj Gobindo Manikya Club ni executive member. Nai Maharaja Gobindo Manikya Club ni advisory committee ni sodosyo borom gwnang Amit Debbarma. Oro thakya. Acha. Oro COVID-19 ni twi to thajin pula noko. Acha. Aswk da yak kwlai khe nini. Step mama. Ashok Debbarma, chini Maharaja Gobindo Manikya Club ni no kaisa bo member. Bini muchungma bai tini o panda wngwi tongo. Chwng MJM Club, Chargoria kami no twi khlai tongo. Chwng MJM Club ni wngwi lukurokno kobokmani chini o amchaini borok tabukni je COVID-19 ni poristiti o kebo masa ma nangya biyal ta tongthu. Aboni bagwi chini club ni yaktwi je chubanai muchungnai chuba khaithu hwnwi chwng kobokmani. A kobokmano response rwui chini takhuk borom gwnang Ashok Debbarma tini bo oro chini o je Chaguri amchaini chaya chukya family rokno chubana bai bo agugwi phaikha. Tini o bakmungo tamo tamo rwjagwi tong? Tini bo oro mairung 10 kg, alu 2 kg, thok ajer, mane 500 ml, tarpore berma 200 gram, saban dul sakai bo rwi tongo oro. Oh. Tini bo parani borokno rijak tongha? Obo actually chwng tak sudo Chargoria chini club amchai khopjakmani Chargoria, abono simi chwng rwi tongrao. Thinango nangkhe chwng actually chwng MJM club to phataro bo thangwi chubao, nangkhe chwng chubanai ta teibo. Khorok bwswk rijak kha tini? Tini oro 30 family no rw. Chwng oro Chargoria ni joto se nangkuknai family abono no chwng focus khe rwi tongo ta tini. Nak amchai ni rw hwnkhe tini je rijaknai rok family bobo hai rok bongni family tongmani. Tini je mairum bakjaknai rok bobo hai family nukhungni borok tongmani. Borok actually maximum BPL tai Antyodaya antwi. BPL, hwnkhe aborokno chwng select khaikha. Actually borok ekdom needy. Hai kheno chwng borokno je ekdom needy borokno rwkha ta, tabukni je covid poristiti o borok tangwi chanani phano chukya antwi family rok ta. Antwi khe belai khe bono physically borok bishes khe randi rok, hwnkhe tang ajinai member kwrwi antwi family rokno no chwng rwo. Bwskang salo teibo lockdown pholokjaknai rok khna o. Tei bwskang salo norok obo hai luku chubanani digi tamo buma hai rok uansukmung tong? Obossoi, obo chini chengma se chwng actually MJM club sema obo chwng thanai corona covid o chwng wainwi rwkha. Taklai bo chwng nangkhai teibo rwnai, chwng ready tongo, chwng even chini family singya, chwng agi rogo bo chini para singya. Agi rogo chwng chini parani phataro thangwi bo chwng kwbangma chubao. Hwnkhe bwskango bo nangkhai chwng teibo chubanai, teibo kwbang khai chubanai. Abo hwnkhe chwng kha khaio chini amchaio kebo kwrwi chukya hwnwi mai ma chaya rok wngtwi corona poristiti o phano tonglak. Tamni hinba chini amchaio kwbangma borok tabuk bo chaitogwi tongo, borok sahorwi tongo teibo chubana bagwi. Hwnkhe bwskango chwng teibo wngtwi chubama nuguno hwnwi chwng kha khaio ta chwng club ni torof bai. Nini mung khe? Ani mung Sanjit Debbarma, oro Maharaja Gobindo Manikya Club ni secretary. Please subscribe Borok Post for latest news and updates. Follow Borok Post in borokpost.com, Facebook and Twitter.